gua pamer. Nah guys, akhirnya aku mau cari kayak homesel dulu. Nah ini aku bakalan homesel sama teman aku yang namanya Shalu. Ya kita mulai yuk. Ya guys, nama tokonya itu Homesel di Moment. Ya, yuk, ayo kita mulai. Ayo. Kami mau berbelanja. Wow. Namanya? Ini 5.000. Aduh, kok itu dilipat. Hey guys. Oh my god, ini slow banget. Ini guys, oh my god. Ini slow banget teman-teman. Iya, aku borong semuanya deh. Tit. Nih. Jangan dibutuh sini. Tidi. Oke. Duitnya. Dah. Mana duitnya? Mau aja. Ini bahasa Banjar. Ya guys. Oke, kita borong semuanya. Ini aku udah berbelanja, tapi nggak banyak ya guys. Ini semua. Ini film on ya guys. Tuh, lihat. Oke. Harganya berapa? 25. Nih. Shalu. Cash 25 juta. Ya, makasih ya. Nah tuh guys, kalau kalian mau beli squishy, store aja. Oke. Tuh, Hey guys, kasih. sudah mulai. Aduh. Aduh capek banget guys ini, soalnya kami tadi dari selesai berbelanja di Dimstar. Sekarang kami mau main squishy-nya. Ikutin terus kami ya guys. Nah, tuh ulang dulu. Sudah. Tapi sebelum itu jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Jangan lupa ya guys. Mulai. Ini guys, squishy-nya banyak kan? Banyak guys. Imut-imut lagi kayak aku. Ini cuma murah guys. Nih guys. Kayak dia ya. Wah, ini. Ih, sudah ku anu tau lah.